Lima hali ma mangoli, tulang rorobothu lima ma. Hulahulangku lima ma. Tulang ni ianakhonku lima muse. Bona tulang ni pahompungku lima. Bona ni ari niningku lima. Jadi hita mangulahon, ndang holan sae holan di hita partuturan i. Minimal sampe tu nininta. Andorang so talanjuthon, unang lupa hamu amang inang subscribe, like, klik lonceng jala dibagi asa lam godang hita na botosa. Horas. Jumpang hita muse nang di YouTube channel Singkat Gultom. Dohot au sandiri Singkat Gultom. Songonari au naeng mambahas tentang tulang na rorobot. Jadi sampe songonari molo na somal dibege, apalagi songonai adong na mambaen di medsos na menguatkan bahwa tulang na rorobot i tulang sian tulang ni inong niba. Molo songon au sandiri, hurang pas tu rohangku, tanpa menyalahi pandapot ni angka dongan. Alai dak sebalikna pe, hamuna pe sebenarna na mandokkon tulang na rorobot sian tulang ni omak niba, unang pola songon na menjatuhkan, manang mandokkon na so mangan tu siadat. Hami na mangulahon hata manai nga tong be olo mangihuthon paradatan. Hasomalan naung huihuthon, manang sipata naung huulahon hami. Tulang na rorobot i non, ima sian tulang ni paniaran. Jala logikana songon on ma. Molo au mangoli, natorashu hasuhuton. Na hualap, natorasna suhut parboru. Molo hasuhuton kan adong do suhut paranak, adong suhut parboru, alai bolahan ama sada. Molo tulangku, sijalo tintin marangkup, hulahula ni paranak. Hulahula ni parboru, tulang ni siboru muli, sijalo patulang. Jadi ala natorashu hasuhuton, tontu tulang rorobot, ba tulang ni dainang ma. Adong na mandokkon basa pulik-pulik tulang na rorobot ni abang niba manang dohot anggi niba. Ba tontu ala sian paniaran, ala pulik-pulik do paniaran, ba pulik ma tong dohot tulang na rorobot. Jadi na paling konyol, adong na mandokkon muse nang, jadi molo lima pangolian niba, lima tulang na rorobot niba, na ba memang ndang holan tulang na rorobot lima. Aso lebih masuk akal, hudok ma jo, au ma jolo. Lima hali ma mangoli, tulang rorobothu lima ma. Hulahulangku lima ma. Tulang ni ianakhonku lima muse. Bona tulang ni pahompungku lima. Bona ni ari niningku lima. Jadi hita mangulahon, ndang holan sae holan di hita partuturan i. Minimal sampe tu nininta. Ima na gabe mamangke sampe tu bona ni ari. Tu hamu angka natuatua nami, au ndang na mangajari, apalagi na manggurui. Pantang. Tardok naposo dope iba nian i partording ni angka paradatan on. Alai ima songon pandapot pribadingku. Tu hamu angka naposo naung iantusi manang iboto saotik tentang paradatan on. Ba denggan do hita marsipatureturean, alai molo tor adong do bahasa sala di. Ndang iantusi manang begu aha. Ulala, ingkon godang dope hita marsiajar. Ingkon godang dope hita mangalapati angka aha do. Pandohan i be kan ndang sala pandokkon i angka natuatuanta na jolo i non i. Songon hatangku nangkaningan, hata na robot. Molo di halak Batak, na huboto mamis na lima, sogot, pangului, hos, guling, bot. Jadi lapatan ni bot i Kadang adong dope mulai tubu, goarna ma annon botari. Sogot do parsorang. Jadi tarsongon i ma molo pangantusionku jala naung somal huulahon hami di daerah Jabodetabek on. Jadi saotik nari adong mandokkon tulang mangihut tu dia inna. Sejauh on tingki adong pe nian ni na niihuthon pasohot anak manang na pamuli boru, tingki adong pe nibege adong tulang mangihut. Alai molo tulang nami ama ni mangihut memang adong. Alai anggo tulang mangihut do, ndang adong dope haujuhon hami. Mudah-mudahan tu hamu angka dongan na mandokkon ia au tulang rorobot gabe hamu tulang mangihut, suatu saat hita pajumpang silalan ni ari, boi hita marsiarerean aso boi. Alana denggan do sude. Alai tinggal do na denggan ibaen na dumenggan. Idia do na dumenggan ulahononta, tinggal do na ringkot ibaen na rumingkot. Jadi au ndang mandokkon na niulahonmuna na so denggan, denggan do. Alai unang dok hamu muse na ulahon hami na so denggan. Tinggal do na denggan ibaen na dumenggan. Na dia ma na dumenggan on, molo boi i ma tahahiahi. I ma molo songon pangidoanku. Adong masukan sian hamuna, baen hamu komenmuna, alai pangidoanku angka raja nami, molo anak ni raja dohot boru ni raja, molo mambaen komentar pe manang na kritik, tausahahon na membangun. Apalagi hita angka naung marhot ripe. Molo angka doli do angka naposo songon na bahasa-bahasa, ya sudah. Boi dope tarjalo roha. Alai molo nung hita angka naung matua on do, hudokkon ma jolo naung marhot ripe, sesongon na mangkatai pe songon na mandengai manang na menjatuhkan. Tongka. I ma molo songon pangidoanku, au dao dope tong sian hata sempurna, alai mari kita saling berbenah, saling marsipaisian hita, marsibaen pandapotna aso boi dapot na dumenggan, tinggal na denggan. Horas ma di hita saluhutna.